May Taranipan Athouba Shing Ningshing Numit Lakpada Pambei Luchingba Unlf THAWAINA PONTHA PIKHRABA NUNGSHIKHIBA Dukumba Party ASIGI Luchingba Shing NINGTAM LAANMEE Volunteer Shing AMADI Party ASIBU SHOUGATTUNA NINGTAM LAALHOU ASIDA KATHOKHIBA PUMNAMAK MAPHAMDA Ikai Khumnaba Utlakli Ngarang pangthokhiba nipan suba Athouba Shing Ningshing Numit aduga mari lenena Party ASIGI Department of Publicity and Education gi Director Charairong Bathok Somna Khudyak Piduna Thadorak Pachero Lamana Hai Party is na Sangsil Lakhiba NINGTAM LAN ASIDA Party ASIGI NINGTAM LAANMEE Jahumga Marfugi Mathakta THAWAINA PONTHA Pikhi Athouba Shing Asna NINGTAM ba Hanjilaknabagi damak Pamuba Laitana Thawai Kathokhiba Makhoigi Awangba Phidam adu Party Asna Kaidawnungda Laikha Tahloi amadi Leptana Makhoigi Khongul Liduna Laibaki Mangkraba NINGTAM Hanjinriba Phauba NINGTAM LAALHOU asi Sangsinkhigani haiba party gi ajetpa phirep adu numit asina amuka hena chesil hale Athouba Shing Ningshing Numit thoram asi party asigi LAANMEE Sangluk MP gi Brigade Sing Battalion Sing party ga Central Headquarter na singbada pangthokhi Central Headquarter da sinba thoram adu da party gi acting chairman na Luchingduna Central Committee members Sing party gi members Sing amadi LAANMEE Sangluk MP gi LAANMEE Sing su saruk yakhi Laikhidraba Athouba Shing imung manungna Semba Observation Committee na Nongpok Sanjanbam da Sinkiba Thawramaduda Athouba Shing mafamda hekat laikat tamduna Ikai Khumnaba Utlakli Thawramadu mapung phana pangthokpa ngamkhibagitamak Athouba Shing imung manung amadi iraisa khudingmaki mafamda party na thagatpa phongdokhi loinana tungan mafamda pangthokhiba Athouba Shing Ningshing Numit thoramda saruk yakhiba ereisa punamaki mafamdasu party na thagatpa phongdokpaga loinena tawbimal kham utli haina cherolesna makhatana phongdorakli